Nyoe lôn peugah bak ureueng-ureueng droe. Lôn dipeungeut lé Sidin Minimi ureueng 10 krek kayèe gadôh hana meuho. Teumasok almarhum Abu Razak. Lôn pike beutôi-beutôi lôn keuneuk beudôh lom keulayi. Ureueng nyoe na kutem saba lom, hana lé. Keureubeuen ureueng chik lam peujuangan Aceh Merdeka kon keureubeuen ureueng chik lôn ureueng baik ék bak rumoh inong balèe gob. Dan lôn ureueng adalah ureueng peujuangan. Maka ureueng hana kutem iem lé. Meunyoe na biek-biek bijéh RI nan di barôh nyan, peue intel-intel nyan, nan asli kuboh, gamba-gamba asli tinggai jak jok deuh. Hana kupantang lé, kru seumangat. Ka han kutheun lé. Nyan peureulèe lôn peugah bak ureueng-ureueng droe. Maka jih ureueng nyoe ka jeuet woe rumoh, tapi beutôi lôn lé dan tapeunyata keulayi ureueng nyoe. Macam cara tapeujak buet. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Warahmatullahi wabarakatuh. Jih meunoe Teungku Rimueng Daya kan. Geutanyoe peue hai nyang taneuk peubuet uroe nyoe hanjeuet geugabah. Nyan saboh prinsip. Hanjeuet teukabô. Nyan saboh prinsip. Dan hanjeuet deungon emosi. Nyan saboh prinsip. Kon meumakna uroe nyoe berarti ban takeubah prinsip nyan hana peubuet, kon cit. Meumakna uroe nyoe, óh taneuk peubuet saboh-saboh hai peukara, apalagi nyoe peukara meunyangkot nanggroe. Nyoe brat, han mudah lagèe tacok cangkôi tacetok saboh umpang sapo tapuwoe, kon. Brat. Kiban cit tapeubuet uroe nyoe, tapeubuet uroe nyoe itikeuet lam até tilèh nyan beuna saboh. Sabab pakon? Uroe nyoe peukara peuseulamat bansa, peuseulamat agama. Kon ék peukara meunan-meunan tanggong jaweueb. Maka uroe nyoe tanyoe harôh taduek taseumiké, beuteuntèe, beumarah, beutroh bak tujuan kiban heuet. Kareuna peubuet kali nyoe kon lagèe meunoe-meunoe lé. Peubuet kali nyoe meunyoe hana meuhasé, hana piôh-piôh nyang ban peubuet. Dan hanjeuet tateurimong deungon peurdamaian lom teuk deungon nyoe deungon jéh hana. Kiban heuet bansa Aceh, kiban heuet barô jeuet tapiôh. Maka uroe nyoe sigohlom tapeubuet geutanyoe harôh na saboh peusiapan nyang kong. Nyan saboh kunci lé. Uroe nyoe taneuk ék bak u tanyoe beuna safety, beuna seuseuleukeut, beuna parang-parang. Meuhana han keumah, nyoe meunan cit. Uroe nyoe beuna peunutôh. Tapeubuet uroe nyoe peunutôh beumupat tateurimong, peue peunutôh, berarti doa ka teuntèe bak ulama. Alheuh nyan watèe tapeubuet lam hai peukara nyan, bèk tingkat deuk siuroe pih woe rumoh, bèk tingkat teuingat keu inong pih woe rumoh, bak woe rumoh nyan singoh, meumidrop, meupeutunyok ngon-ngon lom, meupeugah keu rakan lom. Nyan bak mangat singoh ata nyan, jeuet keu lom keu pang dibang lom, meutamah lom. Maka uroe nyoe, meunyoe keusiap, bandum siap. Nyan, na meujeuet cit beumalam nyoe. Cuma uroe nyoe harôh tameurunoe lé peue nyang tapeubuet dan kiban tapeubuet. Ét na lat geutanyoe untuk tapeubuet. Nyan, han keumah uroe nyoe taceumeucah berarti ngon jaroe mantong. Harôh tapakèk parang. Meunyoe bak-bak ceumeucah jeuet tabeuet. Nyan meunan, maka uroe nyoe bèk ilèh deungon geugabah. Na tanyoe. Meunyoe ka kupeugah na, na. Mungken droeneuh tem adak rakan laén item cit. Mungken berarti adak wilayah laén item cit. Teutapi geutanyoe harôh beuna saboh peusiapan dan ho tujuan dan peue tujuan. Geutanyoe oke, kureueng tanyoe tujuan Aceh Merdeka, kadang teuk lam nyan kiban lom. Ka uroe nyoe ka meunan-meunan peubuet nyoe. Beutôi-beutôi payah peubuet, meunyoe hana meuhasé berarti hana piôh-piôh. Bèk teungoh tapeubuet teungoh mangat-mangat ka treun lé. Neu keudroe neu contoh nyang ka likot. Daleh bineupeugah meunoe droeneuh 10 krek kayèe ka geuseudin. Teungoh seumangat tapeubuet, ujong-ujong ka treun. Kon dua goe sagai ijak nyan Sentosa nyan keunoe u Aceh, sigoe Pantai Jernih, sigoe nyang ho u daerah Kuta Meunjai, u ateueh keudeh. Hana meutateupeue sapeue pih berarti peue surat iteken, tiba iteken, ka peutreun budé-budé, ka 127 krek. Peue peukara nyan? Beuna rugoe. Ureueng maté, aneuk yatim meutamah. Udép fasilita hana, keu nanggroe jangankan ituntut keuadilan untuk rumoh inong syuhada, meurumoh anggota droe mantong hana terpenuhi. Nyan ureueng nyoe nyang harôh seumiké. Nyan bak peubuet berarti keu pana, bak peubuet na ureueng peugrob. Nyan keuh nyan akibat. Maka uroe nyoe kon tapeubuet kareuna ureueng peugrob, tapeubuet kareuna Allah uroe nyoe. Nyan ilèe harôh tasuson lam até teuh. Nyoe bak lôn na peundapat. Droe, teurimong gaséh, Rimueng Tapa. Geutanyoe kalau tapaham nyang ka-ka u likot, Peue nyang ka teujadi hanyalah dimanfaatkan oleh berkepentingan-kepentingan jenderal-jenderal na dua lhée di Jakarta. Uroe nyoe nyang ka tateupeue uroe nyoe adalah Seunambong Wali mantong na. Jadi uroe kon geutanyoe adalah bisa dipeubalot. Tapi insya Allah uroe nyoe ka tateupeue droe teuh. Nyoe peujuangan Wali, Seunambong Wali mantong na. Uroe nyoe di dunia luwa nyang ka lheueh geupeugét saboh peudamaian MoU. Nyoe peue nyang ka geupeugét? Hana cit peutanggong jaweueb. Uroe nyoe nan ureuëng-ureuëng geutanyoe nyang na di luwa nanggroe nyang ka geugrob-grob laju lam geudong PBB nyan. Mantong na bak di geuseumiké peujuangan. Maka jih uroe nyoe beuna Seunambong dalam nyoe adalah untuk tapeunyata keulayi, geutanyoe adalah kon ureuëng meutundok. Bék saboh saát uroe nyoe pat ka peugah teuntra uroe nyoe di Aceh. Pat cit prang lom di Aceh, sedangkan Aceh ka lheueh damé. Nyang keu geutanyoe nyang ingin tapeunyata lom keulayi. Maka dari nyoe adalah beutatem saban-saban teuh. Sama-sama tateupeue uroe nyoe na hubungan ka dari luwa. Pat uroe nyoe persoalan Aceh nyang ka na di luwa. Lam nanggroe mantong lih-lih leubo Jawa nyan. Mantong peupartai nyoe peupartai jih. Uroe nyoe hana mungken tatheun. Karena ka trok bak masa ureuëng tijik hana geuhon, ureuëng kalon peudeh mata. Uroe nyoe dumnoe ka peudeh mata udeb bansa teuh. Udeb geutanyoe teuh. Teuntra nyang ka hana lé, nyang ka geuwoe bak Allah, nyang ka syahid ka. Memang ka hana diingat lé. Nyang udeb pih hana soe ingat lé. Maka uroe nyoe payah geutanyoe taseumeubeuet lom keulayi. Maka lôn peugah, lôn sigohlom lôn jiôh lôn peujak buet, lôn teutab lôn meudong. Lôn meudong nyang peurtama adalah lôn tueng bila bansa uroe nyoe. Bék bansa lôn keureubeuen hanya untuk dimanfaatkan jabatan, dimanfaatkan keukuasaan uroe nyoe jak duek lam roda peumeurintahan. Nyan adalah nyang ka lôn peujak buet. Maka ukeue nyoe beutatem ureuëng-ureuëng droeneuh, gurée-gurée lôn nyang na di luwa atawa nyang na di dalam nanggroe, jak tamulai keulayi. Tapeuseutôt keuneubah-keuneubah indatu geutanyoe. Keuneubah-keuneubah almarhum Wali teuh nyang ka geuwoe bak Allah. Karena Aceh nyoe gohlom seuleusoe. Karena Wali pun ka ditipée lé biek-biek panglima tibang uroe nyoe geuwoe u Aceh. Ka dipeungeut. Maka Wali geuwoe uroe nyoe adalah ka dipeungeut. Maka uroe nyoe ka tateupeue peue peukateun seulama nyang ka likot geupeugét damé MoU Helsinki hanyalah untuk keupeuntengan ma jih, hana leubeh daripada nyan. Lôn bukan bermakna geutanyoe deungon emosi, karena memang ka hati nyoe ka meudarah, ka meubeku. Jadi peue uroe nyoe nyang takeuneuk peugah uroe nyoe? Dengan fakta yang terjadi uroe nyoe, kon tapeugét saboh rekayasa. Malahan lôn 2018 na lôn peugét uroe nyoe tiga bak media melalui AJNN, bakalan pengangkatan senjata kembali di wilayah apabila nyoe hana realisasi oleh pihak pemerintah. Karena geutanyoe ka tasiap takeureubeuen droe teuh, ka tasiap meumaté droe teuh untuk bansa ngon nanggroe teuh. Karena bansa geutanyoe uroe nyoe ka jeuet lom keu peunonton. Uroe nyoe ka panglima-panglima tibang uroe kon peugah partai nyan partai Yahudi, hanjeuet tatabek mirah putéh, hanjeuet talop lam burông garuda, hareuem. Uroe nyoe panglima-panglima tibang cit tukang meujilat keunan. Nyan contoh syedara geutanyoe, Teungku Sopian, lihat lom bak PDI ngon sah daulat, mama dipajoh keunoe lam nanggroe teuh. Kon nyan bèk lé, nyan keu ureueng nyan bèk lé neupiké. Meunyoe tapiké keu ureueng nyan, nyan sabe-sabe tanyoe lam keuadaan tapeubuet lagèe nyoe sabe-sabe. Maka uroe nyoe tanyoe harôh tapiléh ureueng. Meunyoe baroe jih kon papancuri kaméng ka keunan dum. Kon ureueng-ureueng mak dum keunan. Uroe nyoe lagèe teuntra Rimueng peugah, uroe nyoe di setiap wilayah harôh tapiléh ureueng beubeutôi-beutôi nyang na meutanom ileumèe nyang beutôi-beutôi peubuet kareuna Allah, hanjeuet meunan-meunan, hanjeuet ureueng-ureueng bak limong tapiléh. Kareuna tapeubuet kali nyoe beda ngon tapeubuet baroe jih. Kareuna kali nyoe kon bansa gob mantong talawan, trok bak bansa droe kadang payah talawan. Maka uroe nyoe bèk tapiké lé keu awaknyan. Adak tapeugah bati langèt-langèt tutong, nyang awaknyoe hana teumiké. Meunyoe tapiké keu awaknyan, nyoe abéh peukara nyoe. Meunoe bacut Teungku Rimueng Tapa kan. Meunyoe kali nyoe lah cara peubuet awai ngon jinoe beda. Lakèe surat ateueh hitam putéh ju. Peugah rangga peue jeuem. Meunyoe hana surat ateueh hitam putéh, memang hana pat mat. Ilôn meunyoe surat ateueh hitam putéh nyan ka siap, insya Allah. Berarti meunyoe ka siap bina wilayah, peugah ju surat ateueh hitam putéh hana meudaleh, meuteurimong. Tapi beujidong teuntara bina wilayah, 17 wilayah lagèe lôn peugah. Tapi meunyoe hai teuh lagèe nyan, tapi hana tapeugah surat hitam putéh, hana lôn tem. Nyan, jadi ilôn hana lôn tem peubuet meunyoe ni mulai laén. Ya. Meunoe maksud jih surat hitam putéh jih, kon saboh sagoe meunan, 17 boh wilayah nyang beuna jih, turun meunurun. Beutôi, beutôi. Ya, keu nyang peureulèe geutanyoe. Meunyoe hana lagèe nyan, berarti hana lôn jak, ai lôn meunyoe hana niet karena Allah kalimat tauhid lam até, hana lôn jak, ai lôn peugah ju lôn, buet jaroe ju lôn. Jelas. Karena ilôn hana lôn tem. Ya. Masa tapeugah keureuja nyoe teuntara kan, teuntara rimueng kon lagèe awai lé, masa hana lagèe awai lé. Beutôi, beutôi. Kiban cara tapeugah keureuja kali nyoe buet bagah tapi beumaséh, na cara. Target geutanyoe, na target. Target geutanyoe. Ya. Na target. Nyan soe nyang keumah-keumah. Geutanyoe target peubuet mandum lah. Nah, jadi meunyoe hana lagèe nyan, lagèe droeneuh peugah Teungku Asli Darah Aceh, memang wajéb bina wilayah lagèe nyan peugah geutanyoe. Meunyoe hana lagèe nyan, hana jeuet keu buet. Hana jeuet keu buet, beutôi. Jroh, jroh lagèe droeneuh peugah. Jadi watèe jak beumeuarah geutanyoe, beumeuarah mandum teuh. Maka jih kupeugah kali, beutôi-beutôi ureueng nyang tapiléh. Meunyoe taneuk peutuha pih lam peukara buet nyoe, beubeutôi-beutôi ureueng nyang na ileumèe, ureueng nyang beumeuitikeuet. Bèk ureueng jak secara emosi, ya, teuilèe kali nyoe lah. Hanjeuet lé ngon nafsu saja, beusép peraturan. Meunyoe keu ureueng nyang ka duek-duek keunan, nyang ka meutanggong jaweueb lam peukara MoU nyan, nyan hana peue tapeugah lé. Maséh nanggroe kon buet awaknyan. Maséh nanggroe buet bansa Aceh nyang tem. Jadi awaknyan han tem lé. Hana lé keuyakinan di lam até untuk seumiké keu peukara Aceh. Jadi nyan hana tuha tapeugah lé awaknyan. Jadi meunyoe tapeugah keu awaknyan habéh watèe teuh. Kiban cit uroe nyoe nyang peureulèe tapeugah. Nyang peureulèe tapeugah uroe nyoe 17 boh wilayah hana itamong Deli, hana si Deli, berarti tameusaho, tameureumbok, tamupakat, tapiléh toh eunteuk lam wilayah nyang tapeugah geupeubuet. Kon nyang lôn peugah bunoe na cocok Teungku Rimueng Dapa. Tasusun strategi rangkapeue jeuet. Tapi meunyoe nyan hana lahé sang kurasa ipuwoe lom bak sot dayong treuk. Sabab singoh bèk ujong-ujong, ban ujong-ujong singoh treun lé. Óh treun lagèe nyoe cit lom, padum ploh thon ka bati, padum goe ka prang Aceh, sabe-sabe lagèe nyoe. Jadi meunyoe taneuk peubuet kali nyoe, meunyoe ka troh bak tujuan, nyan hana meutreun keudroe. Nyan nyang peureulèe tapeugah. Kon meunan-meunan peubuet peukara cok nanggroe. Kon cok saboh cak. Kon. Brat. Bacut Rimueng Dapa. Maka ureueng Merdeka. Merdeka nanggroe Aceh. Priek merah putih, peuék bintang buleuen. Bukan karena Allah yang dipeubuet, tapi karena lillah. Tapi goe nyoe nyang geutanyoe peubuet dengan karena Allah tapeubuet. Tameupeugöt deuh keudroe deuh. Uroe nyoe ureueng lam GAM ilèe, jameun awai GAM Ginggong, na GAM nyang plueng lheueh cue keu beue gob beudôh plueng lam GAM. Na lheueh peulaku inong gob plueng lam GAM kareuna na beudé na bak meulindong. Nyang keu nyoe maka jih jeuet lagèe hi haru-hara udép dalam peujuangan. Maka jih anco nyang lagèe nyoe. Kareuna hana nyang beutôi peugah peukong daulat Allah, iek dalam plueng dadeuh deuh leubo inong lagèe deuh asam. Maka ureueng nyang beubeutôi-beutôi tameudong deungon karena Allah, tapeubuet beusaban-saban, taseumiké beusaban-saban.